Anai met wa ƀing gơyut kiăng khăp, kơnơ̆ng rơbeh pluh thŭn hlâo, kual Ba Vì, Hà Nội, lĕ kual anăm, krô krĕng, rơ̆k rôm, rơnguă rơnguan biă mă. Ƀiă dăng, mă mơ̆ng lŏm ngă bruă tơlơi pơtrŭn, pơplih glaĭ tơlơi bruă pơdăp pơdă kơyâo pla, mă mơ̆ng hơdră pơjing plơi pla phrâo. Ba Vì dưi thâo krăn, lĕ să amăng dŭm kual tơnŏk, pla kơyâo ƀu hmâo boh, ba glaĭ anŏ yua glông biă mă kơ Hà Nội. Cây bưởi đấy chúng tôi đã 20 năm nay. Tôi hiểu cây. Phŭn boh kruai anŭn truh pơ kual anăm kơ ƀing gơmơi rơbeh 20 thŭn laih. Kâo hluh kơ phŭn kơyâo, kar hăng drơi jăn kơ kâo pô. Anh ơi. Dạ, dạ. Đây, đây đi. Ở đi. Đi đâu phải cứ phải dính đất về thì ủi. Đất em ủi vừa đẹp vừa đều. Năm ngoái thì cũng đẹp thật nhưng mà không bằng năm nay. Đều hơn. Chúng tôi vào đây từ năm 89, 90, 91. Ƀing gơmơi rai pơ anai mă mơ̆ng thŭn 1989, thŭn 1990, 1991. Lơ̆m anŭn, phŭn lĕ pla čê, kơnơ̆ng prăk hmâo mă mơ̆ng čê ƀu glông ôh, tơlơi hơdip krăm gơnam tơnap tap biă mă. Yua anŭn, ƀing gơmơi pơmĭn nao kơ tơlơi bruă pla boh kruai hrăm mơ̆ng čê. Boh kruai pla hrăm mơ̆ng čê, ƀơi hrăm sa glai tơnah, hrăm mơ̆ng pla phŭn čê ƀơi gah ngŏ. Yua anŭn, lơ̆m yan puih, ñu huai hmâo tơlơi tĕk djơ̆. Tơhmô, lơ̆m ia ngom, ƀôdah hơjan, jing hmâo phŭn boh kruai pơgom brơi laih. Yua anŭn, ƀing gơmơi ăt dŏ pĕ čê mơ̆n. Do vậy là mùa đông là chúng tôi vẫn thu hoạch chè bình thường. Thŭn 2000, ƀing gơmơi lĕ ƀing pô ba akŏ, blơi akŏ boh kruai ba glaĭ pla pơ anai. Lơ̆m anŭn, ƀing gơmơi blơi glaĭ, lu mơnuih arăng ƀu ngă lĕ amra dưi jai. Lơ̆m anŭn, đa lĕ hơlet, đa lĕ arăng arôč ngă pơrăm kơ boh kruai. Yua kơ ƀing gơmơi ka thâo pla boh kruai ôh. Gah phŭn kơyâo pla ka thâo krăn, gah glai tơnah ka thâo. Yua anŭn, ră anai ƀing gơmơi pla. Nên là chúng tôi trồng và chúng tôi đã quyết tâm làm. Hăng ƀing gơmơi pơsăn pran jua khŏm ngă tui. Hmâo dŭm thŭn mă bruă djơ̆ klă, kơyâo pla hmâo mơ̆ boh lu. Phŭn boh kruai anai, ba glaĭ mơ̆ boh mih, hmâo mơ̆ boh lu. Kâo su suaih, ƀơi kual tơnŏk anai, kơnơ̆ng kâo blơi glaĭ kơđĕ, tuh ƀơi phŭn, klăm ƀơi phŭn, akha ñu amra čă lu biă mă. Cây bưởi này trái thì rất ngọt. Ba glaĭ tơlơi klă hiam mă mơ̆ng kơđĕ. Ia hơjan mŭt nao amăng kơđĕ, ñu amra djă kơjăp ia. Yua anŭn, ƀu hmâo hơbĭl pă phŭn boh kruai kơƀah kơ ia. Lu mơnuih, lu tơnŏk pla, lu tơlơi mă bruă, lu mơnuih arăng rai pơ anai, arăng alum pơtrŭt ƀing gơmơi. Từ con ốc, nước mưa ngấm vào con ốc ấy là nó giữ được độ ẩm cho cây. Thế là không bao giờ cây bưởi này thiếu nước cả. Nhiều người, nhiều trang trại, nhiều mô hình, nhiều người đến thăm trang trại và động viên chúng tôi. Đấy, cây này đẹp quá. Vâng, đấy, cây này bữa trước bị cắt đây, sâu lắm. Bị cắt ngày trước nó có một nhánh, bây giờ nó lên bảy nhánh. Rất là đẹp. Bóng đúng không? Bóng. Nhiều người bà con phải phấn đấu lên, chứ bà con cứ bỏ bậy. Tôi làm trước thì bây giờ hai trăm. Chè xuân này một. Đấy, đấy, đấy. Với cây bưởi diễn này, đặc tính của nó là nó chín vào tháng 12 âm lịch. Phŭn boh kruai Diễn, hmâo tơlơi gun lĕ, să lơ̆m blan 12 âm lịch, djơ̆ amăng mông Tết kơ mơnuih Việt. Yua anŭn, mơnuih Việt juăt blơi boh kruai đah mơ̆ prăk, blơi boh kruai đah mơ̆ ƀơ̆ng. Người Việt thì thường cứ mua bưởi về thờ. Plơi Pŏk Rueh, đa mơ̆ mơit kơ kơnung djuai, gơyut gơyâo jĕ giăm. Yua anŭn, tơlơi bruă ƀing gơmơi pơpŭ brơi ană plơi, amăng dŭm blan anai, hmâo lu tơlơi kơmlai biă mă, yua anŭn, ñu hmâo tơlơi yom biă mă. Có rất nhiều cái thuận lợi, nên là nó có ý nghĩa vô cùng. Đấy, thế là vườn nhà anh là đã thu hoạch được nhiều chưa anh? Vâng, nhà tôi thu được Pơga kơ ih pĕ lu kă. Kâo pĕ 70% laih, dŏ glaĭ dŭm boh đa mơ̆ ngă yang Tết. Dŭm boh prŏng, dŭm boh glaĭ hiam hloh, jing amra pioh glaĭ. Để cho em về em bán cho người ta chơi Tết không anh? Dŭm boh ih pioh glaĭ, ih pơgrâo brơi kâo, đa mơ̆ kâo pơgrâo brơi abih bang ngui Tết hŏ. Ví dụ như là quả như thế này anh lấy được chưa? Hoặc là như thế này. Ơ lah, ih mă hơdôm pă, kâo amra pioh brơi kơ ih dŭm anŭn. Dŭm kar hmâo boh tui anai, ih mă dưi kă. Vâng, nếu mà bày Tết là nó phải có lá, có Hmâo boh anai dưi laih. Kâo kiăng hmâo boh mă mơ̆ng sa truh pơ dua pŏk hla. Được thì em đặt cho anh luôn cả sang năm nữa. Vâng. Ơ, tŭ ư hăng ih hlâo. Vâng, nhất trí ngay. Tơdah ƀing ta ngă yang Tết, jing khŏm hmâo hla, hmâo tong ñu mă hiam. Ih pioh brơi kâo 2000 hmâo boh hŏ. Bưởi của mình năm nay đẹp nhỉ? Tơdah dưi, kâo amra pơkă blơi ih thŭn tơdơi dơ̆ng. Kâo amra mă mơ̆ng ih dŭm rơbâo boh. Ơ, tŭ ư hlâo. Ih kơ pĕ bĕ. Thŭn anai, pŏk ruai hiam amai ih. Còn quả này là tuần sau để đến Tết người ta hái đấy. Laih hĭ dŭm boh anai anai đôč, pơgah dŭm boh anai, pioh glaĭ Tết hŏ. Dŭm boh anai, ngă krô, kă hrĕ, pioh truh pơ Tết. Dŭm boh anai, pioh truh pơ Tết, arăng amra pĕ. Chảy hết đấy, sang bên kia nhá. Hả? Có thể cây to cái không bố? Đấy, mai cho chị năm, cả ngày hôm nay. Năm cả ngày hôm nay ạ. Ui, nặng quá. Nào đi hết đi. 30 con đấy. Nào, có đấy. Nào. Ƀơi anai dŏ 30 ký, rĭm hmâo boh mă mơ̆ng păn lăng, truh pơ 1 ký 2. Hmâo boh anai anai ƀiă đa sĕt, kră dŏ 1 ký. Pơgah hmâo boh anai, kơnơ̆ng kơ 6 lăng đôč. Mơguah anai, kâo pĕ hmâo 5000 hmâo boh. Pơiă pŏk ruai mă hiam. Tui anai đôč, dưi laih. Vâng, vâng, vâng. Thôi, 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 thế này thôi. Thôi được rồi.